Sommer. Der kommt aus Hofheim, aus dem Schulhof. Ty popatrz, to taki sam jak mój. Der kann aber auch schlecht werden. How much? Das macht er auch nicht. Odwróć, odwróć. Aha, okej. Nie, Was kostet? Yes, exactly. Two. €2. I heard only here. Okay, Thank you. thank you. Give me some paper. No. Yes. Tak się robi biznesy, rozumiesz? Can you help me? For 150. No problem. Zjeżdżamy na piwo. Myślę, że ja. Tylko Kajtu zjeść jakieś. Pójdziemy. Idziemy. No jasne, pójdziemy. To jednak nie denerwuj, bo tak. Takie fajne rzeczy tutaj są. Finden, dass das Besonderes. Schön. Super, Ja, das gefällt mir auch. super, Aber zobacz. das ist ein bisschen zu klein. Für dich ist zu klein. Klein, za małe. Klein, Za małe. klein. Ja dużo jestem, no. Die Rock hat Rock and roll. Farbe. Rock. Dein Rock. Dieselbe Farbe hat. Farbę, a kolor taki sam. Ja. Tak, tak. Ja, sehr Tak. gut. Ciekawe, a ono 9,7 widzisz. Nie chcę go żony Kordaka. No to by Marzenkę trzeba było zapytać, nie? To jest typowo takie babskie auto, takie do Marzenki. No. A zobacz, a to, zobacz. Zobacz. Schmetterling. Das ist Schmetterling. Groze, duże, dobre na mnie. Das ist Schmetterling. Schmetterling, bawełna? Schmetterling, der fliegt. Moty, czekaj. Zobaczę. To jest fajne, super. To ponoć piwo na miejscu robią. Ale to musi być niepasteryzowane. Bo na miejscu to od razu się sprzedują, to... Widziałem, Brynol walił. No, to na pewno musiał być Polok. Zobacz, Andrzej, zobacz, fajne, nie? Fajne auto w Kislu, 9,4 rok. 9,4 to może nie za drogie. 15 lat, ale w Dieslu jeszcze by trzeba było zobaczyć, ile mu przejechane. To potem przyjdziemy, pójdziemy sobie jeszcze Może dalej jeszcze zobaczyć. to spuści na No, nim. ale na pewno do 1500 na pewno spuści. No ale fajnie, podejrzewam, że klimat też tu jest, szyby, tak? Ale drogie, myślę, że 5000. Na 3 kroki.
tam przyjdzie kopią, aby uno. No bo to szukają jakiegoś świadectwa pewnie. Musi... Ah, ist zu klein. Ja, leider. Alles klein. Ja, du bist... To chyba tu leją. Przecież tak myślę. Voll. Teraz stoi. Ale co, Volkswagen? Nie, Mercedes. Mercedes. Aha. Jak ci smakowało? Ty patrz! Jork! Nie, ty dzieło szuką, kaj wyłazicie, ty, kaj wyłazicie, powiedz. Szukamy dobrego piwa. Tak Po po barach oglądamy. Słuchaj, dobrego piwa, to dobrze, że my się tu trafili. Ja mu pokorza dopiero dobre piwo. Wiecie zadowoleni, jak nie rozumiem. Zobaczymy. No to żebyś wiedział już, pijesz widział, jakie piwko pije. Ein Bier für Sie? Danke. Danke. Bitte. Hallo? Skąd kotka? Potem tak, kiechajna kędzielemy. A No widzisz, Leszka, tu żeś chciał przyprowadzić, tu śląskie. Widzisz, śląskie. niemożliwe. Jak to nie możemy? Pieronie, uważaj, co robisz? Trzaskasz mi flaszka. Ty, a skąd ty się wzglądy? No ze Śląska. Z Rybnika, wy co? Ja, dobra. Ja, jetzt, Und was jetzt dann? ist klasse. Klasse. Ja. Ja, da. Für 1, 2, 3 Bier oder? Ja, ist ein Prosit. Okay, also 1, 2, 3, jetzt. Okay.